Takulandirani programu ya lero ya Cruise 5 kuchokera kuno ku Lilongwe ku Area 43. Tili kuno ndi kunyumba kwawo kwa Billy Kaunda amene ndi mlendo wathu mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Ndakulandira, Billy Kaunda. Ndathokoza, Chiwapo. Ndakulandirani, olemekezeka. Ayi. Zizivuta. Billy Kaunda yomweyo. Kodi ucheza ndi Billy kapena olemekezeka? Inu mucheza ndi Billy. Ndi Billy Kaunda, eh? Komanso ndikuti ndi Ben Billy Kaunda. Yeah, ayi, palibe Ben. Kapena Manganje Billy Kaunda? Yeah. Amene ndi Billy Kaunda. Billy Kaunda basi. Kale timati Billy Bright Zebedia Kaunda. Bright Zebedia Kaunda ndiye ndi bambo anga. Late. Billy Bright Zebedia, Zebedia Kaunda. Kaunda. Aha. Kodi Billy ndi dzina ndithu kapena ndi Billy odulitsa? Yeah, ndi Billy Billy. basi. Mlendo wathu walero akuti si Ben Billy Kaunda kapena kuti chanya, koma ndi Billy Bright Zebedia Kaunda, koma ambiri mangomudziwa kuti Billy Kaunda. Ndithu. Akulemba buku, tiziti alemba buku limene ndi Hills and Valleys: The Autobiography of Billy Kaunda with Wonderful Mkhutche. Autobiography ndiye kuti mbiri yonse ya Billy Kaunda ili mmenemu, koma inu muli ndi mwayi chifukwa mbiri yonse ya Billy Kaunda muimva lero kuchokera kuno ku Lilongwe. Koma pamene mafika pano ndaona kuli zakudya kwambiri kunjako. Yes. Tabwera tsiku labwino kwambiri lero. Ya, tsiku lero ndi la Idi. Amati Idi Mubarak. Paja ineyo mkazanga nantenga ku Chisilamu. Of course ndi Khristu panopa. Timapemphera limodzi, ndi Khristu. Kuyambira nthawi imene tinapanga banja ndi Khristu. Koma abale ake ambiri ndi achisilamu. Ndiye timakonza ngati zakudya. Kuti no abalewo akhoza kubwera wina aliyense ndikuzakhala nawo Kodi limodzi. Ndabona kodi kapena ndaku constituency kapena kuchitika mwambo wina wake kapena kuchitika chani? Koma chimene ndadziwira, ndaonera mpunga. Pamene ndadziwira kuti mpunga usumatuluka tsiku la wamba iyayi, mpungawu ndi wa special tsiku la Idi, moti kwabwera abale ndi ananso osiyanasiyana akuchikazi amene ndi Asilamu. Kusasangalala. Akuchimunanso. Oho, aliponso Alipo enanso. mpano. Chabwino. Ndithu. Ayi, ife Suti amalesa kuti Akhristu asadye nawo. Tinapeza nawo mwayi moti panopo tili bwino kwambiri. Billy Kaunda, kumudzi ndikuti? Ine kumudzi kwathu ndi ku Mzimba, ku Kafukule uko. Eha, musanafika pa Kafukule Trading pali malo ena ake timati Mphimbi Primary School. Ehe, pamenepo mudzi wa Zungwala Chima. Zungwala Chima Village, T/A Mthwalo, Mzimba. Ndi kumene kumachoka bambo anga. Mayi yanga ndi ku Mayula Village, T/A Mpherembe. Kumzimba komweko. Komanso same constituency. Iyi ndiye ndi Mzimba yokhayokha. Ndithudi. Kubadwa, kukulira komweko kapena? Ah, kubadwa ndabadwira ku Blantyre. Kukula ndakulira ku Blantyre. Ukoko ndinangopitako chifukwa choti ndi kumudzi kwathu. Komanso ndikumbukira ndinapita nthawi imeneyo, koyambirira kupita ndinapita bambo anga atamwalira. Ehe, ndipene ndakadziwa zoti pakwathu ndi pano. Chifukwa mmene tinabadwira, tinabadwa anthu 11. Ndi samakwanitsa kuti akamapita kumudzi azitenga awiri, atatu kupita ma transport. Ndi ambiri timangokhala m'Blantyre. Ndetu nthawi imeneyo makolo amakhala ku Blantyre? Blantyre, mmene ndimabadwa ku Blantyre. Kumene anakafunsira ntchito, anagwira ntchito ku Cobbe Barracks, anali msilikali. Atasiya ntchito mu army anakalowa ku National Bank ku Customs Road ku security department. Anali mmodzi mwa security mu National Bank mu. Mmene amamwalira, amamwalira atalandira pension ku bank. Chabwino. Ndithudi. So pa ana 11 inu kukhala chingati? Number 6. Ayi, chapakatikatitu. Pa mid. Kubweranso tinanso kuti anthu ndiye kuti Ine ndili pa mid. So life inali bwanji kukula ku Blantyre? Makolo, amayi amagwira ntchito kapena anali omangokhala pakhomo? Amayi amagwira ntchito, koma amagwira ntchito kwake yapakhomoyo, chifukwa tisamanene kuti sagwira ntchito, amangokhala pakhomo. Aa, ntchito yapakhomoyo ndiye ntchitoyo, ndiye ndi ambiri, imaposanso amene amapita ku ofesi. Akutero. Ambiri amene Paja ali bambo wina adanenako, adapempha kuti ayi, ndikufuna mundisinthe ndikhale mkazi wanga, chifukwa mkazi wanga amanyenya kwambiri. Ndiye Mulungu anawalola kuti ayi, amayi tsiku limene adasanduka abambo anapita ku ntchito, abambo anasanduka amayi kukhala pakhomo. Koma kuti ntchito ya tsiku limodzi Anasalenda. Mmene amabwera mayi anena kuti tengani ineyo ndibwererenso chifukwa ndimaona ngati pakhomo pano mangokhala. Imene ni ntchito, mokuti ndikakumbukira nthawi imeneyo zambiri zili m'bukumu. Amatha ndithu atichapire. Akanyamule nkhuni ku forest ya timati ITG nthawi imeneyo. Ya Chiwembe, ukanyamula nkhuni, abwerese, atiphikire, atisambise. Tikamachoka ku sukulu ndekuti iyayi, tizapeza zakudya. Chakudya chakonzedwa, mwina anapita chola nkhwani. Tonse timapeza kuti tadya. Nthawi zina zake iyayi, tisusire ndithu sima ya zakudya ndiwo zavuta. Zankhuli. Olo mchere timatha kususira. Pepa, madzi a pepa. mchere. Iyayi. Zavutisisa nthawi imeneyo, koma mayi amagwira ntchito Kwambiri. Yoopsa ija yokuti no ambereka wina kunsana, wina akulirapo choncho. Nthawi zina timatha kudwala malungo, kagulu ka anthu. And ana 11 ito ani Ayi, nthawi imene simasewera. makhala achibalenso ena abweranso pamene paja kukhala nawo limodzi. So Banja likulu kwambiri. So ndimafuna ndiyankha kuti amangokhala samagwira ntchito. Amagwira Amene ndi amene amagwira ntchito yambiri. Amagwira ntchito, koma amagwira pakhomo. Amagwirira pakhomo. Osati apatikira. Opanda walipira. Mwina walipira tidzalipira pano pa ifeyo. Poti Ndiye ali. Mlendo wathu program ya lero ya Cruise 5, Billy Kaunda, akuti kwawo ndi kumzimba, bambo mayi kuchokera kumzimba, koma iwowa kumzimbako kumangopirako kuma holiday, kukakhalako apa ndi apo, koma osati kubadwa kulira kumzimba yayi. Ayi ndithu. Ku Blantyre yako kubadwa, kukulira, munakula komweko kapena munadzayendanso kupita kwina ndi kwina? Kubadwa, kukulira ndi Blantyre, mudzi mwa Mboma. Tikamapita ku Thyolo pali Misesa Primary School. Palinso manda timati apa Misesa. Mukangodusa pamene paja pa primary school, pamandapo pa primary, midzi imene ili ku right, ndi pamene ndabadwira ndikulira. Sindakapitanso kwina kulikonse kukakhala. Nkhani yake ndi imene Ndithu. Ndi Blantyre boy. Ndithu, Ndi ndithu. Blantyre boy ndithu. Pamene tikupitira kucheza program ya Cruise 5, timakondanso kufunsa anthu amene timacheza nawo kuti atiuze za nyimbo zawo. So with you it's tricky, nanga si inunso ndi woyimbaso? Yes. Ehe, ndiye kuti kuyimba nyimbo mmazikonda, ifasi mungakhala woyimba osakonda nyimbo yayi? Ineyo ndikumbukira nthawi inake abambo ena ake amati akabwera kwathu, amandipeza nthawi zambiri ndikupanga zokhuza zoyimbayimba. Ndi amati, mayi Kaunda, bambo Kaunda, mwana wanuyu uyu azakhala musician. Samati musician, uyu azakhala musician uyu. Ndi nasanduka musician. Musician ndiye ndiye naye lero. Timacheza ndi ma musician, osati ma musician. Osati ma musician, kapena ma musician, yeah. Koma musician. Tsono musician asankha nyimbo yanji? Sindikudziwa, muli ndi ufulu kusankha nyimbo yanu kapena kusankha nyimbo ina iliyonse. Tinafuna tipumire kaye program ya Cruise 5. Pamenepo pandivuta. Nyimbo zoni zambiri. Akutero. Ndeno Koma tisankha ndi 5 zokha. 5 zokha, eh? Mukamasanja mudziwe kuti ikangodutsa imodzi zatsala 4. Okay. Chabwino. Ndeti mukhoza kundiyimbirako Mwapindulanji? Yes. Ngati mungati, koma ili palibe Kodi munaivina imeneja? Imene naivina, koma ka video kake kanali maoneka be ngati kapaja kwakuti no 1 2 3 go kapatike, koma ndiyimbireniko Lupanga. Lupanga. Inavuta kwambiri. Ndithu. Nthawi imeneyo Lupanga, akuti woyenda ndi lupanga, lupanga lomwelo ndi limene lidzamuphe. Kuimba kwa Billy Kaunda, mlendo wathu mpulogalamu ya lero ya Cruise 5, komanso ndi amene akulimbira nyimbo imene tionere pano, kuimba kwa Billy Kaunda, Lupanga. Buku ili ndi la Billy Kaunda ndipo likutchedwa Hills and Valleys, The Autobiography of Billy Kaunda. Ngati simungathe kudzapeza mwayi wogula buku limeneli chifukwa choti simukonda kuwerenga, mudzangotenga bukuli nkuonako zithunzi zimene zachitwa. Mwayikidwa zithunzi zoopsa koma. Muli Zithunzi ni musamane kuti zoopsa, ya, si zoopsa. Yeah, inezi Mune kuti kundiopsa. niyo zikusekesa. Yeah, inezi Kwa si zoopsa. Yeah, zikundiopsa, sizikundiseketsa. Muli zithunzi umu zimene zikuonetsa mbiri yonse ya Billy Kaunda. Ndi ndithu iye ayikuona kuona kuti apo bandi, apo akulumbira ku parliament, apo nduna, apo nyamula chikwama, apo mpira, uone kuti akupanga za sports pamenepo, kapena kangati ali ku sukulu. Nkhani yonse ili m'buku limeneli, ndipo pano tifuna kungoyepulako pang'ono kuti timve kuti kodi Billy Kaunda wadutsa mu zinthu ziti m'moyo mwake. Koma chachikulu chimene anthu amakudziwa nacho Billy ndi kuyimba. Yes. How did it start? Kuti madalawa azibwera zino kuti adzakhala musician, chinachitika ndi chani? Kwenikweni chiyambi changa cha kuyimba, ndimakonda kwambiri kupita ku church. Koma ku church kumene ndimapitako kunali ku Jerusalem Baptist Church, kumene ndimangotsatirako makwaya. Zikamabwera zina za maulalikizi ndimati inaenda weruka. Ndino Ena akaonera ati amati kwaya jeka mayimba. Kuyimba kuone kuti akusunthika kwambiri mmoyo. Kungomaliza akati, "Ah, tsopano titsekule mamu tulo," munthu koma muchalichi. Ndiye ndinali mmodzi mwa iwo. Makwaya mchechi anali makwaya about 4. Koma ndimati ndikalowa mmene muja nthawi ya makwaya yokhayo, ndimasangala andi nali wang'ono kwambiri. Ndiye sindaziwe zoti mmodzi mwa atsogoleri akwaya ena amandiyang'ana kwambiri. Kufikira nthawi imene iye anabwera kwa mayi anga kunyumba kwa mayi anga, kunyumba kwathu amene amene timati Billy Wilfred Banda. Panopa akugwira ntchito kwa DC ku Chirazulu. Amene ndi amene anali choir master wa gulu limodzi mu choir mu church. Amene ndi amene anabwera kuwauza amayi kuti, "Ah, amayi, uyu akuoneka kuti za music amazikonda, za kwaya izi. Bwanji timtenge akalowe kwaya?" Ndiye ndimene ndakapezeka ndalowa kwaya. Ng'ono wanga Mkakeni, sister wanga Esther, nawonso anapezeka kuti asati alowanso. Ndipamene nayamba kumaphunzira kwaya. So kuphunzira kwaya, kumakula, kumaphunzira kwaya, kufikira nthawi inakenso posankha atsogolera kwaya, makwaya master, maudindo amukwaya, anapezeka kuti anandisankha ineyo. Kukhala kwaya master. Uyu akhale kwaya master, koma ndali wang'ono mukwaya yonseyo. Koma ndoti maphulitsa mingoli kwambiri. Ndiye kuti mwina anaona choncho. Amaona uyu. Ndiye kufikirano, I remember akuluakulu ena mkwaya mwananyanyala. Kuti ah, ifeyo sitinga mwana ngati uyuyu aziti Azititsogolera? Anasiya kwaya. Ndi kwaya nkumapitirira, kumapitirira, ndiye itapezeka kuti kwaya iyi kuchitako bwino, koma siku loyamba nnanjenjemera loyimbisa kwaya, loyimbisa kwaya church. Nnanjenjemera. Kwambiri. Kuyimba kumapangisa mabiti, komano ndili choncho. Miyendo ikunjenjemera. Miyendo ikunjenjemera, andi siku imene ndaliona kutalika kwambiri. Kwa basi. Ndimakuti mwina timpe mwasanga ndi tithane nazo. Ndimalize service. Kuona kuti service kuti Pang'ono, iye pang'ono. ndikanga service yaleyo yatalika kwambiri. Pang'ono pang'ono inapezeka kuti ndagwira msewu. Mantha atha. Komanso akuluakulu ena ananyanyala chaona kuti kwaye kuimba bwino kwambiri, abweranso. Ah, basi tingopanga be pasi pang'ono pang'ono choncho kuti Anabweranso. ivomerezani. Kuzalowanso. Mwajoyinaso kwaya inuyo. Ndiye nthawi imeneyo ndimagomeranso kwambiri Captain Kelly. Nthawi imene amayimbisa Israel kwaya. Nthawi imene mukumbukira moni nonse. Watulukiranso Captain Kelly. Captain Kelly. Ndiye mpaka nani namfunafuna mkulu amene ndati, "Ah, uyu ndimpeze basi." Tapezana basi, ndi chonchi mpaka nani nachoka kwa mayi anga kukakhalanso kunyumba kwake. Ali bachelor, ndi makhala limodzi mchiwembe nyumbamo. Nyumbamo tinali awiri okha. Akuimbisano anapanga gulu lina lakunja, osati la chikunja koma lakunja, osati la nchechi koma loyimba za Mulungu, amalitchula kuti Prophets Acapella. So ndinali member wa gulu limeneli. So inali ngati interdenominational. Yes. Aliyense amene akufuna. Aliyense amene akuona kuti kuti ndi a chali china chake. Ayi. Koma yomayimba za uzimu. Umayimba za uzimu. So timayimba, mukaona mubuku mwamupeza tizithunzi tina take timene Zoopsa zija ndimanena zija. Zimanena zija, tili pamenepo. Zoopsa zija. Tili pamenepo. Mulilu zithunzi tu posati masewera. Ya, ndiye chiyambi changa chinati chimenecho. Moti pena ndimazafika no kumalemba nyimbo za zimene ndimapeka, maphunzitsa kwaya. Kenako iye masiku a holiday takula, masiku a ku secondary school, tafika Blantyre ya commercial, form 1, form 2, fees yakwezedwa. Otithandiza ulephera kulipira kunyumbako, makolo kuzapitano ku Ntonda, Ntcheu, ku timati MCDE. Ku DEC nthawi imene. Nthawi imene. Kumeneko ndiye kwayambaso kwayaso. Oti ayi, ndikakumbukira ena ndi ena ndithu, makamaka ahedi amakonda kumanena kuti, "Ena pano musamasatire, anangobwera zomangoimba za makwaya basi, ino zingolimbikira ndi maphunziro." Komadi zimachitika zimene, chifukwa amanena ulo even anthu okonda mpira amakonda kumanena monyazitsa kwambiri. Ena anangobwera kudzasewera. Zasewera mpira pano, ndiye ndimapanga zonse. Ena masewero pano. Ndimapanga zonse. Masewero timapanga, mpira ndimamenya, kwaya timapanga, ndiye ena awasakusokoneze. Angobwera kudzapanga zochene. Basi. Extracurricular. Ndiye choka kumeneko, form 2 talemba mayeso, form 3 takhoza, anandichotsanso sukulu kupita kubirira. Kuchotsa. Kumeneko kayambaso kwayaso. Munali wovuta kwambiri. Amachotsa. Zimandisangalasa and zimandipasa chidwi mpaka lero, chifukwa chimene chimandichitikira amachidziwa ndi Mulungu. Ineyo Kuvuta kwamadziwa ndi Mulungu. Sinali munthu wovuta ine. Pamene ndakhala ndimafuna anthu aziseka. Ndinali wokonda zosekesa. Anthu aziseka, sikuvuta yayi. Komano amapezekapo pa sukulupo maphunzitsi ena omati akalowa mkalasi, "Sindingamaphunzitse muli out." Iwe umadabwa kuti, "Ah, koma awawa ndetu ndinayambana nawo chani?" Ah, chilipo chimene chimachitika. Olo Yeah, chilipo chimene chimachitika. Anzanga ma students pa sukulu pokumana kuti, "Kodi unalakwira Mwina chani?" chili mu So Hills and Valleys umumu. Mchani chimachitika? Awawa ali mgulu mwe. Eh? Amadziwa iwo. Kuchoka mpakana kuntonda kupita ku Kubilira. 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 Inali MCT otchuka kwambiri nthawi imeneyi. Nakalowa wapanda transfer kumene kuchi, chifukwa head watandichosa makana undipasaso transfer. Ah, ndipase transfer letter. Ayi, sitingakupasi, zipita basi. Ndangolipira kumene, so ndalama yanga ija asitingakupasa. Singakupasa. Ndendati simundipasa inu, tumpereka inu, sitingapereke. Ndati aya, komatu yanga mupereka. Pavuta pano. Anakhala kuwapangira zimenezo anthu ambiri, ndenauza, koma kwa ine mupereka. Yanga yakhala ibwera. Ndi zinafika pena pake ndithu pakuti mpaka nanana kuti ntalowa mu office, anana, "A deputy, tsekani pakhomo, ndi mmenya amene mwana amene aziwenso." Ndinauza kuti, "Aya, inetu simulimenya aya." "Ah, bwanji?" Ndata, "Timenyana muno, mutimenyana." Ndiye ndinapsadi mtima. Sandipasa fees, andichosa school. Transfer letter ukanopereka. Ukanopereka. Nende kuti, "Ah, ndipaseni fees yokhaya kwene." Kunditani, asi ndingakupase. Nende kuti, "Ah, imene tusumudi madya zawo mwewo ineso." A head seka, a deputy seka, ndimmenye nawo zala. Sekani, koma tithana momuno. Kuti andati timenyana. Ndi anazapezeka anali kuseri kwa table choncho. Ndiye napezeka kuti ndadumpha ina yake, ndiye naponda table, ndiye nayika kukhoma. "A deputy, tsegulani, mwana amene apanga zaujeni." Ndiye ndikuti, "Aa, ineyo zachibwana, tatengani kandalama kake mumpasa." Anatenga ndalama ndikuiponya, ndiye naitenga, ndati andapita. That's what I wanted. Basi, mangofuna ndalama. That's what I wanted. So I went to Bilira. Kubilira kuja nakalowa ngati footballer. Ntalowa ngati footballer, iwo aja head aja anamva kuti ndapita kubilira. Kumene kuja atalowa ngati footballer, anzanga nditenga, timamenya, iye timamenya bwino moti mbuyo ndinkaona ngati nzakhalaso player. So kumene kuja head aja anayimba foni kwa head anzawo, kwabwera mwana wina wako uzuza wovuta kumene ameneyo. kuku mchose ndipo musamulembe. Anakumbukira incident ya mu office. Ndi a head aja anayankha kuti, "Aa, Ndimuona. ndimuona ndekha." Amasiye amene ananoti, "Ayi, ndimuona ndekha." Ndi anapezeka kuti tinakamenya game ina yake, anaona mmene ndamenyera, anandilemba nthawi yomweyo. Andilemba, koma nakhabe tima weeks asanandilembe. Atandilemba pa skulupo, panatengabe kanthawi a head aja akundichita study. Ndiye ndimangomvesedwa kuti anawuza anzawo kuti, "Ayi, ayi, mwanayu iniyonso mmamvesesa, ndi wabwinobwino." Ndiye tinakhazikitsanso kwaya pamenepo, kwaya inatchuka, timati Chitsitsimuso kwaya. Kubilira inatchuka konse maujeni kuncheuko, moti timayenda kupita ma trip amazatitenga makayimba. So tapanga zambiri, koma ine siozunza, siozunguza, ngoti no pena pake wina kakalipangirabe kachibwana mbuyomo, simatha kupirira. Kuyankhula mwaulemu kumene koko. Simapirira ayi. Zamakhufu ali, munapanganso zamakhufu? Ayi, zongozitetezera. Ah, zamakhufu ata Billy Kaunda amapanga zamakhufu. Kalekale tinkazinamiza choncho kuti ndifeyo azimenezo, komano hayi, umathaso kumaopaso. Omunakapanga kwe karati. Timangopanga zongoti no basi, zakuchibwana ali. Zamuchiwembe, zakublantyre. Zamchiwembe. Sizinafike pomaneka mabewere kapena yanjani? Zakujeni, ya ine black belt ndilibe. Koma timatha kumadumpha nthawi imeneyo. Uniform ndali nayo bwinobwino ndithu, anthu amati, "Ah, ndi black belt, andi chani chani," koma inene mangoziteteza. I remember ulendo wina wakeso, I think mbuku munalembamo, so zilimonso. Nakwapula chiwembu awiri, nakwapula chiwembu awiri muchiwembe mu forest. Namwana umusewu. Muchiwembe mu forest. Njira ya muchiwembe mu forest. Timapita kwa mayi, kuchoka ku nyumba kwa Captain Kere kumene timakhala limodzi. Ndi ndimapita ku Chiwembe. Ndimapita ku Chemboma. Andikachezeko ndi makolo. Ndikagona kwa mayi lero. Kunachitika chani kaya, ndiye ndikudusa, ndikuyenda mmene muja, ndikuona anthu awiri anyamula zikwanje, wina kulowera mbali yawo, wina ali mbali yawo, wina ali mbali yawo, kanjira kamene kamchire kamchire kakocheperako choncho. Ndiye ine ndikuti, ah, mmene zilili mwaulemu ndipatuke mbali yawoko kuti anthu aduse kaya. Ndikupatukira uku, ndikuona onse akupita mbali imene. Ndazapita mbali yawo uku, ndikuona kuti onse akupita uku. Ndiye ndinazayima pere, ndi wina anakukuma pene pakuti yii, kuzavukusa chikwanje chichi. "Ziganizire wekha mphwanga." Then mutu manga nangoti, "Ah, chiwembo," akamati chiwembo chija ndi chichi. Izi. Ndi chimenechi. Ndiye ndithawe kapena Ndisathawe, ndipange ifa engage? Ndikakhapa, ndikathawa andikhapa mwina kumbuyo. Kumbuyo, Aha. Ndiye ndiyachite face. Ndiye ndinachita face. Moti ndinalandapo chikwanje chimodzi, koma anapezeka kuti athawa. Komano zina Mulungu anali Mulungu, chifukwa inalipobe ndithu, komabe sanandikhape. Koma panachitika ndithu. Panachitika ndithu, timati kodi meje tinachitika bwanji? Nkhani imene ndi Koma yayitali, anathawa. Koma ayifupikitsa. Ndayifupikitsa, ili mbuku. Olemekezekawo ayifupikitsa nkhani imeneyo, khanga ndamala zibonyongo kwambiri. So mukamatire mukha ngati ndine wandewu. Anachita zibonyongo chifukwa munthu zigawenga pese koti zigawenga zilipo ziwiri, alesi ali ndi chikwanje, koma chikwanje chimodzi somehow chadzapezeka m'manja mwa amene akupangidwa attack yo. Ndithu. Ndili panachitika zinthu. Mlendo wathu program ya Cruise 5, Billy Kaunda, amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Mzimba West. Mzimba West. Komanso anakhalako nduna ya zamasewero. Deputy minister ku nduna wachiwiri kwa nduna ku zamasewero komanso ku tourism komanso ku lands imene namalizira, yeah. Komanso ndi woyimba. Yes. Ndiye pano tifuna tipumire kaye mpulogalamu ya Cruise 5. Nyimbo yachiwiri ikhala nyimbo yanji? Koma mutandiyikira ya malemu Grace Chinga. Chinga. Ish. Munthu wodziwa kuyimba kwambiri. Kwambiri. Munthu wodziwa kuyimba kwambiri. Pamene pajapo imfa imeja mandiwawa mpaka lero. Ana inali yodzidzimutsa. Kwambiri. Of course imfa munthu sungakonzekere, komabe no, kungodzuka basi mama kuti aya, Grace Chinga is no more. Yeah, imeja mandiwawa. Pepa. Imene mandiwawa iko. Grace Chinga, koma simunaimbeko limodzi yayi, mangodziwana ngati woyimba? Timadziwana ngati woyimba. Koma mkati mwa kucheza kwathu anandipasanso nyimbo ina yake ija ndimati landireni mbuye, ndiyeretseni tu, ndiyeretseni ndiyere mbu. Anandipasa ndiye. Anakupasa ndiye. Ananena kuti, "Ah, achimwene, ndalemba nyimbo ina yake, koma nyimboyo ikhoza kukhala ninuyo." Muimbe ndinu. Ah, ndiye tayimbani imene anandipasa ndi Grace Chinga. Oh, powerful, powerful. Ndeti nyimbo yanji program ya Cruise 5, kuimba kwa Grace Chinga? Amutandikira ija yamati mbuye chindaliso chandilemera. Akuti chachita kutani? Akuti mbuye chindalitsochi chandikulira. Mwachita kundi sanja nawo ngati chani ka? Ngati dzuwa, ngati mvula. Kuimba kwa Grace Chinga. Anthu ena amayimba mmakwaya, sizachilendo. Anthu ambiri oti amapita kuchalichi paina pake ndithu amakhala amakalowa mukwaya. Komabe chochititsa chidwi ndi iweyo Billy Kaunda ndi chakuti mpakana zinachoka poyimba mukwaya kukafika poti I think ndikayesere kuimba no ndi bandi, ndikayimbe ndi zida, ndione zikama iche imene transition imene inachitika bwanji? Nthawi imene nakalowa kwa Captain Kerry, Prophet Akapera, before kumene koko ndinapanganso kagulu kena kake timati Armageddon, kamene kamayimbano ngati Prophet Akapera ya Clement Phiri, ya Captain Kerry. Kagulu kameneko tinabwereka keyboard kwa Mwachande mudzi mwathu momo. Banja la kwa Mwachande linali ndi keyboard. Anagula koma samagwiritsa ntchito. So ndinakapempha and anandipasa kuti azigwiritsa ntchito. Ndi tinayigwiritsa ntchito keyboard imeneyo ndi kagulu kathuko. Tinapeza zathu ino ake timati Ken Nkagula, ndi amene amayimba keyboard imeneyo. Ifenso ngomaphunzirira muti? Pomwepo. Momwemo. Ndiye mkatikatimu mmene timazayithesa Armageddon, mmene makalowa kwa Captain K, komano ndiye kuti no chidwi chachokano kuimba nyimbo zati ng'oma, zati traditional instruments, zisekese ndi zina, nkulowano ku ma keyboards awa. Ndiye ndikukhala ndi Captain K, ndiyamba kulemba nyimbo. Ndikumbukira nyimbo yoyambirira kulemba, I think ndikhozaonera kuti inali inu atate wanga ntangateni, nditangateni kwa munthu woyipayo, ndisungeni kwa munthu wachiwawa, ndiye afuna moyo wanga wonongekine, afuna moyo wanga. Ndinayamba kulemba imeneija. Ndifuna Mwabamba. Yesu. Imeneija. Nkhoso ya mtendere. Yes. Ndiye ndinayamba kulemba imeneija. Ndiye ndimayisewera pa ujeni, pa keyboard. Ehe, mnyumba mwa Clement Phiri, mwa Captain Kerimo, ndinalembamo nyimbo zambiri. Ndimayimba mazabwera mwapindulanji, mm mazabwera ano anthu otembereredwatu nazo. Yeah, amandisangalasa papa, kamanziwa papa. Amati ringi ringi oho oho, kaya munaimvera Ringi ringi oho oho. Omaveka ringi ringi mene mu. Yes, mamveka iye Muru mwake amamva mo ringi ringi. Amamva kuti ringi ringi. Ndi nyimbo imene, nyimbo zimenezi mazilemba nyumba mwa Clement. Moti koma that was around 1997 choncho mene Yeah, 96 97, ehe, nthawi imeneyi. Ehe. I remember Mapindulanji inali chiko cha kumapetoko atamwalira bambo anga. Yes. Ya, koma zina zilembera momo. Mene ndimakamalizisa kumapindulanjiko kumene ndimamuuza Clement Phiri kuti captain, ineyo ndalemba nyimbo izi. Ndene atayimba, ndene mayimba kumene muja. Monga kachithunzi kali mbukuli kamene navala za blue. Kosha. Ndika ujeni kanga choncho. Kameneko keyboard imeneyo inali mu nyumba mwake. And nthawi ndikupanga nyimbo zimenezo. Yes. So mukuti ena amene amene anaphunzira kuzembani. Yeah. Sinaphunzira kuzembani. Mene mapita kuzembani. Yeah, mene mapita kuzembani. Ehe. Nimapita kwa Jambula. Kwa Iwai mapita kwa Jambula. Oh. Kuzembani nisana Jambula kwa Iwai. Nimafuna ndichite sponsor. Soja. Yes. Ndichite sponsor kuti tijambule ndikhale so limodzi ndizimba nawo limodzi. Okay. So Clement anaona manyimbo nzabwino koma khanga titachi yathu machoka ndende kuti ayi. Khanga ndimene yabwera pakali pano ndiye ndifuna ndikakamire imene tione kuti khala bwanji. Yeah. So kuchoka pamenepo ndimene ndimapezeka kuti ndakhala ndapita ndafufutsa Lucius. Anandiuza kuti bwera. Yeah. Ndi nditapita umene kuja atapanga umene Zembani. Nditafika anandipasa kosi chiwalo kuti atakapangeni nyimbo izi. Mupange nyimbo muzijambule ngati demo ndizimve. So tinakapanga demo. Panga demo nkumpasa. Atazimvera mvera ndati koma nyimbo zili bwino kwambiri. Komano tione mmene kungakhalire ku studio. Tikwina tione kuti ma logistics ayenda bwanji. So ndinadikira ndakhala mnyumba mwa Lucius. Ti miyezi ndithu kanga nayi tiwiri kaya kati tatu. Miyezi ndithu nakhala mmene muja anandisamala ndipo iye anagwira ntchito yayikulu. Akazi ake iyi tadyera sima yawo yambiri. Kwambiri. Ko basi. Ndimene mazati ndifuna ndibwerere ndakuti atikuzoza zoti watopa. Bwanji ndikupase nyamata anzako yokakhale kunyumba kwake. Ndi ndakakhala kwa Kosi. Khala kwa Kosi. Moti ayi banja la Kosi tadyera sima yawonso. Oho. Ndimene mazafika kuti amwene ndipite kaye ku Blantyre. Ndimene akambirana ndi brother anga first born. Mati Obington Kaunda. Obington Kaunda amene ndoyamba. Ameneyo anakambira naso ndi alamu anga. Mati Jafet Swakwe. Anakwatira sister anga. Kuzakambirana ndi late sister nthawi imeneyo. Fane Kaunda amagwira ku forest. Anali typist kumeneko. Ndi amene anasonkhera na 20,000 kundipasa. Kuti aba kajambule. Oh. Ndikajambule. So I remember nthawi imeneyo namuimbira Joseph Tembo. Amwene pali ntchito iyi. Joseph Tembo ntchito yonse ija yojambula aba mwija anandichaja 1000 kwacha. 1000 koma inaenda drama yambiri. Mwina pano mwina kozoka mwina jama mwina ka 30,000 yambiri yoposa so pamene yapitirira so ikozoka 100 imene. Kozoka kana ndama ndi. So ndi pamene no timakalipira kwa IY. Okay. Kulipira cash. 12,500 kujambula albamu yonse. Wabwera nyamata uja tsopano. Kalulu walemera wazipeza kalulu. Anapita anakatolera anakavuta kubanja kuti ndithandizeni ineyo. Kalulu wazipeza kalulu. De po anatipasa tsiku talipira. So what happened to izizi zimene munakaimba muli kwa Lucius Bandas? Zinazo zomwezo kapena inali demo imeja inali demo chabe. Okay. So malo mwa demo iwo anali Lucius anali atanyamulana ndi Zembani apita kumpoto tuwa. Oh, tuwa ndi nangoda ine ndipange zoti aba muzijambule. Yes. Then alino ndi Joseph Tembo anthu awiri. Yes. Mu studio ndi Sapo. Ndamene anatijambula nyimbo zonse. Oh. Joseph Tembo anaimba zida zonse except aba muyanji mene. Mwapindulanji. Mwapindulanji. Kupatula lead guitar. Lead guitar anaimba ndi Chikoti. Joseph Tembo ndamene anaimba zida zonse zichi. Pa 1000 kwacha. Ndithu mzimu wake use muntende. Kwambiri kwambiri. So nyimbo zija zinaimbidwa mene zimaimbidwa Sapo Banda anani akuti koma mukundipeza kwambiri. Ndipo Lucius akangobwera kuchoka kutoa. Inu mwasala kuno basi. Inu basi inu ndi wa Zembani. I was excited. Kuti ano ndijoine Zembani. Ndikujoina Zembani ineyo. Yes. Hey, kuona kumene uchokera kumayenda choncho kuti ndafika pa ndakula pa mpaka nazembani. So ndipamene amachoka Lucius ku tour nkuzafika, anamwitana, anangofikira ku studio, ada mbwere kuno. Ndimene amazimvera nyimbo. Alizamverani nyimbo. Ndipamene ndimati yasala yama ujeni distraction, yasala kuti ndiyike ujeni ma voice. Ndiye bwanji muyike pa chorus, muyike mawu. Ndimene Lucius anayika "Who's gonna run away?" Oh, who's gonna stand aside? Who's gonna say no? Yeah, so ndi pamene no tinajambula album icha. Kumafika nopo kuti no talowano kuzembani. Koma kuimba nyimbo, and apa tipanga fast forward pang'ono chifukwa Mwapindulanji 97, Alibe Mawu inadzatuluka 99, Muimekaye 2000, kenako Dandaulo Limveke 2001. Madandaulo osamveka. Tsopano konseku nyimbo zake zimakhala ngati zongodzudzula chikhalidwe cha anthu ndi zina zotero, koma kudzamba cha mudandaulo limveke umu kumakafika ku Agalatiya Mwataya Chipangano, pamene anthu anadzadzidzimuka. People loved your music, koma anthu anadzaona kuti mumveka kafungo ka ndale chonchi. Chinachitika ndi chani? Because I remember this was cha around 2002 mene matuka tsopano Agalatiya Mwataya Chipangano. And zinayo kuti ndale zitanunkha ku Malawi nthawi imeneyi. Yeah, zambiri mwina ndingonena modula, koma zambiri zili mbuku. Nthawi imene ijayo, of course uthenga unakhala ngati wasintha, koma munthu woyimba sakhala ndi uthenga umodzi. Sungakhale ndi uthenga umodzi kuti ndizingotere ndizingotere, chifukwa ngakhale olalika amadzudzula, amatsitsimutsa, amaphunzitsa. Nyimbo zathunso zimayenera ziziyenda choncho, kudzudzula, kuphunzitsa, komanso kulalikira. So nyimbo zimene zija nzoti no imene ija ya Galatia ija musayione kuti imeja ndi secular, imeja ndi gospel. I remember abusa athu Ankandawire, Francis Nkandawire, ananenapo uthenga akulalika m'church, ananena kuti ngati pali munthu amene anatichenjerera ifeyo anthu olalikira ndi Billy Kaunda. Zimene anayimba Billy Kaunda mu nyimbo ya Galatia, ifeyo ngati azibusa tinazilephera, sitinapange chifukwa mwina ena maopa. So umene anali movie wachiponyeponye kuti uthenga ufikire amene kungouponya basi kuti No. Chabwino, si movie wachiponyeponye. Isunali. Komano ndinene kuti movie umene uja umene uja anali uthenga direct. Unalunjika movie umene uja. Because context, nthawi imene manena kuti Agalatiya Mwataya Chipangano, panali pamene chipani cha UDF motsogozedwa ndi Dr. Bakili Muluzi chinali kusunthasuntha zinthu kuti Dr. Bakili Muluzi ayimenso third term. Apo wandigwira, ndivomere ndi momwemo. Ndipo Dr. Muluzi ananena kuti sadzayimanso third term mbuyomo. Koma nthawi imeneyi fanira tikuyandikira chisankho cha 2003 2004. Ndipo pamene panali poti mtsutso utakula kwambiri ku Malawi. Anthu ena akuti iyayi, amuluzi munanena kuti simudzayimanso. Sunthani ena ayimepo. Zasintha pati. Pamene ena amati iyayi, munthu dziko liyendetsa bwino kwambiri. Taonani zitukuko zonse zikuoneka kuti Apitirize. ayimenso ameneyo. Ndiye inu munadzanena kuti Agalatiya Mwataya Chipangano. Kodi mukunena kuti mufuna mutipatse chitukuko? Chitukuko satani? Sakakamira. Ndiye muziti umene unali muvi waja? Olo parliament, Ndakwiya kwambiri. olo parliament imati "I withdraw, Mr. Speaker, sir. I withdraw, Madam Speaker." Ile "I withdraw." Imene yoyo inali image not direct. Inali direct. Kunali kuyamba ndale kapena kunali kukhalabe kuti okay, you were still being true to yourself as a musician, kuti okay, ine ndikungoyimba, sikuti ndatenga mbali ayi, koma ndingoyankhula music, kapena kunali kuti mwayamba kudzipanga align kuti ine I think awawa sindikugwirizana nawo ndipo ine ndisankha mbali ino? Kwenikweni chimachitika ndi anthu imeneyi? Mukakumbukira bwinobwino, Joab, pali nyimbo zina zake ndakhalapo ndikuyimba isanabwera Galatia. Ija timanena kuti ndimanena inu kutenga. Anthu andale ife si Ehe, ife sitidya ndale, ife ife timadya timadya sima. sima. So suti ndale yoti ndayambira Galatia. Dikirera shibi, dikirera shibi. So suti ndayambira iyi, pali inasonso nayimbaso imakhuzaso zodzudzula zomwezi kuti anyway, khangati ndi omweyo, koma ndayimbapo zingapo ngoti mwina zinazo sizimakhala zoluma Sizimakhala ngati zoluma imene ngati imene alumira ili. imeneyi. So iyi inali ndithu. Nthawi yokuti ndiyenera ndiyankhule zimene ziliko. Sina kuyike ni mavuto. Imene yotu mavuto ake ali m'buku. Oh. Andi si amodzi. Eh? Si amodzi mavuto akewo. Chifukwa munyimbo muja munasayina munanena kuti ngati ndikufa, chondidzera Chondigwera chindigwere, nditsatire nditsatire matafali. Koma ina zafika Andi nthawi. Matafali anatamwalira nthawi imeneyo. Yes. Kwa amene mwina sakudziwa. Ina zafika nthawi yokuti zimene manena zija ngati ndizimezenso kuti mwakuti. Sindinene. Chifukwa ndifo chake anthu ambiri amafunsa, ha, Kaunda mukayimbira kalekale zoyimbira zonenera anthu, pano munasiya. Amalawi ali ndi khalidwe lokuti ambiri, sindonena onse, ambiri ali ndi khalidwe lokuti ukachita chinthu, ukamakumana ndi zovuta, koma komanso mfana anaonjeza, komanso mfana anaonjeza. Oh. Amakusiya wekha. Oh, ukawapanga chinthu chija amakombera manja, ukafika pena umakhala wekha. O, amakukankhizira kuti tapita, tapita. Takhala mkula. Umakhala wekha. Ukakakalanya kumene kuja, usaja amabwerera mbuyo. Ukakhala phe amati iwe ndiye umayankhula bwino kwambiri. Iwe tu pepa utangoti wayankhula iwe zimveka. Anthu zimveka. So sindinena kuti sindizayimbanso kapena sindinena kuti ndizayimbanso, koma ndingonena kuti zina ndiphunzitsako zina zake, ndinaphunzirapo phunziro lina lake loti ukamapanga chinthu choti usadalire kuti anthu ena kale mbuyo mwandithandize, ungopanga iweyo mmene wamverera. So uthenga moja unabwera, andi inenso sinadziwe zoti ukhala ndi impact yotero imene inalili pa nthawi imene ija, andi ndakumana ndi zoopsa kopsa nthawi imene ija. I remember ndinkubenthwako pang'ono, ulendo wina wake timayimba kwa Sungu. Kasungu kumene kuti tinaimba kuntunthama, show ina yake tayimba kuntunthama, main show inali mkasungu mwenimweni mtown. Anandipanga haya, timati Nkunika, Mr Nkunika, kuti tikayimbe pa venue yawo. Nthawi imeneyo amalipira 40,000 show, kuchoka kuti chosa ku Blantyre kukafika kumwe amenya show. Ndiye inafika nthawi kuti tamenya show yamasana, tikamenya ya usiku, koma galimoto imene timayendera inayima yokha. Yokha, Mulungu, galimoto inayima. Driver akuti, "Bwana, galimoto yayima." Ina anangoipotokolera kumbali choncho kuima. Kuima. Yazima bwanja? Ali, "Ah, sindikudziwa." Tayang'ana pa ignition kuye uone kiyi chonchi zi kagwira ma battery terminals zonse zili bwinobwino, koma yangozima. Kuyaka, kumayaka ndithu. Ayi, so olo Osa kungokhala ngati olo chigamulo magesi choti pa dashboard pacho khanga kuti zi galimoto ngati kuti mwazulamo battery. Ngati yazula mabattery, koma mabattery ali bwinobwino intact. Ndiye panabwera mini basi ina yake, anazayima pambali pa stage, panali pafupi ndi stage ina yake, akuchoka mtown, anayima. Ndiye anthu anayamba kukuwa mini basi, "Iwe ndiwe Billy Kaunda?" Nene kuti, "Ah, tawa." Nene, "Ah, ndithawe." "Iwe thawa, iwe mukangokwera kaphiri akaka, kantunda akakapa, mukangosesereka simuyendanso kwambiri, pali ma road block. Road block yoyamba muyipeza pamenepo, yachiwiri ili pakuti pakuti, yachitatu ili pakuti pakuti. Zimba akukufuna iweyo, akuti lerolo akuduladula ngati nyama. Pali anthu ambiri ali magalimoto, malole akufuna iweyo." Hey, amwene. Thupi kuzizira. Ine njenjenjenje. Amayi ena anasika minibus imenemo, panali pafupi pa nyumba ndi nyumba yawo, kuti afunano asikano apita nyumba, ku nyumba. Akuti, "Mwana wanga, Bwera kuno." nkhani yake yomweyi, thawira nyumba mwangamo. Ino amayi, musachedweso ndi zimenezo, mwanayo mumphesa." Ati tipemphere, taseka maso kupemphera, anthu akupemphera, koma ine ndikuyang'ana kunsewu kuntunda. Kuti koma ena ake satulukira kumeneko. Saganiza zongotisatira kuno. Mmene amati amen, driver kuti, "Abwana, yawalatu pa dashboard." Ah, ah. Ende kuti wayipanga chani? Ali palibe. Yokha yangopanga. Ino amayi, munchedesa bwana, ndizopemphera zanu zotango musiyani. Athawa, tayirize one kick, galimoto yalira. Yalira. Amayi achakuti muitembenuze, muyang'ane chonchi, ndiye mukakalowa kwakuti kwakuti, mukatuluka pakuti, koma mtawuni musapite chifukwa mufa lero, mufa chifukwa anthu Zimba ali ndi mfuti, anyamata ake ali ndi zikwanje, pali 10 tana, pali 7 tana ndi 1 tana, musemo muli anthu, andi lerolo akuti akupha. Nkuzayimba foni mwini wako asho nkunika, "Muli pati?" Nani kuti, "Ah, galimoto inatizimira." Ali, "Oh, chapati?" Ndikutchula pali, "Thawa kuno, kusizili bwino. Zikakhala za ndalamazo tizathana ulendo wina, tizakambirana, koma papa thawa." Kutembenuza galimoto, mmene timayenda mosemo kufika ma road block osazitchulayi, mmene timafika noti alowa cha Mulumbazi, galimoto kumatha mafuta. Akundimbira mwini wako ashowo, "Muli pati?" Ndati, "Tili pakuti, koma galimoto yatithira mafuta." Ali kumene muliko mwapulumuka basi, Ambuye alemekezeke, koma kunoko zimba anabwera. Moti akuti takuthawisa chifukwa chani? Wandibayira balamani pa mtima ndi mpeni, moti tili kuchipatala, ati bwanji takuthawisa? So imene ndi imodzi yokha ndangokulawisani. Koma pali zazikulu zina zoposa penepo. Pali Area 18 at gunpoint ufuna ndiombera ndili pa stage. Mwayi anyamata wina anandumphira, nyamata atachita emu kuti andiombere nthawi imene tayimba, tili pa show, ntayamba kuimba Galatia, anadumphiridwa nyamata amene ati amagwira kuchito ku polisi koma anali mu civilian. Amene amalowa analowa mu ujeni ali mu civilian, koma nyamata anadabwa, anyamata amene timayenda nawo, tinayenda ndi gulu la anyamata ambiri, anadabwa kuona kuti wina akuoneka kuti pipe ndithu yasongola chonje, ndali ndi chani chimene? Ndi amango asatira anyamata, akasuntha amangosatira, akasuntha amangosatira. Mmene timayamba Galatia panayamba kuphulisidwa ma tear gas from nowhere. From nowhere, kuti anthu chachitika ndi chani? Khangati pali kachipolowe, ndiwe wina waitulosa keche keche m anyamata nyamata anamudumphira, timati Trouble, anamudumphira. Wafutiyo. Kugwesana pasi, kuzula magazini, anatulusa mpeni Trouble anabaya munthu. "Ufuna undiphera brazo?" Anyamata onse abandi amati brazo. "Ufuna undiphera brazo? Ufuna kupha brazo? Akulakwira chani?" Ndi panali gulu la asilikali mpaka anati ana backup ya PMF nthawi imene kuti azammange Trouble, koma Trouble samatheka kumangidwa ndi amene anali present pamenepo, anacheperako. Timayenda ndi anyamata amphamvu, komano poti boma ndi boma, akanati gonjesabe basi. Moti ndili pa stage pompo anangobwera wina kuzango ndizula, timati mjumira, anayankhula Chitumbuka, "Iwe fumapo apa, anthu Fumapo. Vagumba kukoma mwana, iwe mwana," ati, "Iwe chokapo pano, anthu afuna kupha iwe lero pano." Anandidulutsa ngati mwana, ndichinali chigiant. Kungogwira chonchi. Nogwira mukhuwa pamu, nakagwera tonse mungalande, todumpha ngalande tonse kishi kumene mucha, kugwera mmene mucha. Nyamata wa bandi wina timati George Simango akuthamanga mbuyo, kuthamangira. Tsiku limenelo linali lokuti pa Area 18 ma taxi driver onse akudziwa zoti Billy lero akuti aphedwa, koma njira imene anthu afuna kumphera sitikuidziwa. Sitikudziwa, koma komanso kuti andipeza bwanji kuti andiuze kuti pali izi. Show imachitikira kuti? Pa Area 18 panti Busy Bodies, malo amenewo, nthawi imeneyo. So show inathera pompo. Anyway, zambiri zili mbuku. Zambiri zili mbuku limene akuti Hills and Valleys. Yes. Kusonyeza kuti mapiri ndi mzigwa. Inde. Nanga si hill ndi phiri? Hill ndi phiri. Valley ndi chigwa. Kusonyeza kuti moyo wako wadutsa mmene. Ehe, mapiri ndi mzigwa. Ndi mzigwa. Ndiye limene tikhala tikuchita launch pa 4 June, 4 June kuyambira 6 koloko pa BICC mu main banqueting hall, kumenenso tikhale tikuchitanso launch album ya nyimbo za mbuku. Moti panangoimba buku limeneli wali za zimwe. Ndithokoze Wonderful Mkhutche chifukwa ndi amene anakhala ndi khama kuti mbiri imene tilembe. Pa nthawi zina ndimatanganidwa, koma iye amatha kubwera kuti, "Amwene, pali pena pake sinapamvesta, palongosoleniso." Ndi timalilongosola bwinobwino, iye nkumayala nkumayala, kenako tichite go through together nkuona kuti apapa kukhangati paphonyeka, tatiye tikonze motero. Koma mkulu ameneyi wapanga khama kwambiri, Wonderful Mkhutche, kuti buku limeneli likatheke. And kumeneko kukhalanso Jacob ndi Winiko pa 4 June pa 6 o'clock pa BICC. Jacob ndi Winiko ali konko, Skefa Chimoto ali konko, Lulu ali konko, KLK ali konko, Faith Musa ali konko. So ine ndikayimba nyimbo, tikapanga launch buku, tikachitanso launch album ya Mahimu, ndiye ndikabwerano ku za Galatia zakale zija mmanena zija. Tikayimbaso moti anthu afuna nsavaleso iziziya, afuna ndikavale imene ijayo. Tiyimbe ujeni, bola moyo, koma mwati simu zida zina Zida. Munayiwala Ine kuyimba. Ine nayiwala, amayimba ndi Afuna azanu pa mavuto, tiyimbe imene. Pantendere simugwirika. Ndiye titani popanda zida munthu? Ineyo muzirira. Dziko la chilendo. Ungwekech. Dziko la chilendo ndimba kwa Mafuna anzanu pa mavuto, pantendere simugwirika. Iya, tiyambirenso, mwandidwitsa. Okay. Tiye tiyambireni. Mafuna anzanu pa mavuto, pantendere simugwirika, dzulo kunditawa kuukwati, lero mukunditenga kumaliro, poti mwati ndine chairman, afumu atanganidwa ndi zaukwati, kuukwati ndiye salephera, amakabwera ndi mipika ya nyama, poti ati wankulu salakwa. Ena amati wamkulu sauzidwa, amafuna kumuyamikira ngakhale angachite zinthu zopusa. Etetu ndete. Kuimba kwa Billy Kaunda, ineyo ndimayimba nawo kuma backing vocals kuja kukuti simmandiona, ndimakhala ndili kuseri kwambiri tikamayimba Billy Kaunda and Armageddon Sounds. Nyimbo yathu yachitatu mpulogalamu ya Cruise 5 ikhale nyimbo yanji? Mwina mwanandimbirako ya malemu Mteweti. Nkuchipereka. I remember ulendo omaliza kukumana naye, natengana pa city center, timapita pa Crossroads. Amati, "Ah, galimoto ndasira mwana, tandiperekeze pa Crossroads." Ndiye tikupita pa Crossroads, foni inabwera kuchoka ku constituency, ndiye amanimva ndikuyankhula Chitumbuka. Ndiye anamkaphe tamaliza foni chakuti, "Do you mean you can speak Tumbuka like that?" Ndiye ndoti, "Ah, yes, I can." "Oh, I didn't expect it. Do you mean you speak Tumbuka like that?" Ndoti, "Yes, I do." Yes, I do. So anali very happy for amaona kuti mwana wa town anatayika, samadziwa ulo. Even Yeah, ngati mmene kuti munakubadwa kukula ku Blantyre. Bambo anga ndi mayi anga amayankhula Chitumbuka nthawi zonse. So maphunzira ndimamva mnyumbamo. Ndimamva nthawi zinati maaseka akauchula wedi inati makafika kuseri ndi Dexter ndi Mkakeri kuti, "Waiva wedi." Wava wedi imeneyi. Akuti papa, akuti pene pano, what is that? Pene pano, pene pano ndiye chani pene pano? Koma ukati mukutolera vocabulary. Ndikutolera wewe, so Mwambali Mkandawire, Nkujipereka, mpulogalamu lero ya Cruise 5. Mwatakatamo tu mundaletu, mwatakatamo mundale. Mukutanthauza chani? Mwatakata, mwadyerera mundale, mwaliyera chalo, mwaliyera pachithu, eh? Ayi, And mukuyankhula. actually you are one of the few, if not the only, no, but the few, tingotero for avoidance of ucheni, kuti ma MP amene anawina constituency, kukawina kwina, nkukawinanso kwina. Oh, yeah. Ku Blantyre. Ntachoka ku Blantyre ndakawina ku Mzimba. Ya, ndinali woyambirira ineyo kusintha ma constituency motsogozana. Ena nkutheka nazipangapo, pamwene anadukiza. Patadutsa kanthawi. Koma ineyo Kuchoka uku kumenya. Ndikamenya uku, andi chisomo. Ndi chisomo. Chisomo. Sikuzindikira, sikuchenjera, sikutchuka, koma ndi chisomo, chifukwa zinthu zija sizophweka. Koma kuchenjera kwendoti kuliponso. Kuchenjera. Kuchenjera kuso ndoti kulipo. Yeah. Ndale ndi kuchenjera. Ndi utumiki tu, uwu ndi utumiki. Pompano ndikuuze, ndi kuti wina ananditumizira message kuchokera ku South Africa, ati wapeza 1.3 million. Ndi afuna ndimugulire 3 tana, ndalama inayo ndionjezere ineyo. Ndikaonjezera, ndiye mukayiwerengera 3 tana, mpeza kuti ndi 7 million kwacha. Ndiye zindalama. Ndiye mmaganize choncho, muzapha anthu osalakwa anu. Ndiye zindalama zambiri. Komano chidwi choti muyambe ndale, mubanja mwana alipo munthu amene achitako ndale? Ayi, palibe. So you are the first one? Yeah. Ehe. Chinabwera bwanji? Kapena anthu pajama munthu ukangotchuka kumabwera anthu kuchokera kuja kuti inu muyimire ndale? Ah, inali nthawi ya Agalatiya. Andi zambiri zili m'bukumo, zingonena mongodula. Zambiri zili m'buku. Transition imeneyo kuti awachoka uku kulowa uku. I remember nthawi imeneyo Lucius amayima, ndi ntanenaso ine kuti ndikuyima, "Ah, amene amangotengera zimene akupanga Lucius, amangotengera zimene akupanga Lucius," kuti yayi. Dziko ndi lalikulu ili. Izi nzambuye. Dziko ndi lalikulu. Musalowerere izi. Wina akhoza tazisiye. yimira uko, wina akhoza yimira uko. Andi ngane ndikayima kumeneko, ine ndikayima kwina. So ndimathokoza Lucius, anachita play part yayikulu kundichita expose ku anthu kuti paliso luso ili. Koma chokhacho choti anaphunzira kwa Lucius, yeah, chimenecho ndimatsutsa, olo iyeyo, so he knows kuti yayi. Kuti mmene munkapita kwa Lucius, munthu sana mukudziwa kale zaphunzire. kuyimba. Inu Pajama Lucius anakuberani ndalama, amatero? Iyayi, zimenezozo zimenezo Zabama. sizoona, zimenezo zisiyeni uko. Lucius sanandiberepo makobiri. Ndalama Izo zabama, amanichita promote. Anakudyerani. And akundichita promote, amadziwa ndiye amene amaziyendesera kuchita promote. Chimene ndimayamika ine choti anandichita promote, anthu anandizindikira. Ngakhale nayimba nyimbo zabwino, zimatengerabe wina wake kuti akandipase platform kuti taonesa. Koma sanadye ndalamazo? Mwina nditanena kuti nkhani imeneyoyo muiwerenge mbuku mungati ilimo, ndiye muzandifunse kuti mbuku muli nkhani imeneyo, koma Kuziwerenga mbuku nkhani zoti muwerenge mbuku, zili mbuku kaya. Koma nkhani yayikulu ndiyo kuti ndimangoyang'ana mbali yabwino imene munthu anachita. Mumoyo musamang'ane. Zina zimene zimakhala ngati zofowoka kwa anthu, muziyang'ana chabwino chimene wina wake akuchichita. Panali zabwino zimene anandichitira. Lucius Banda anakuthandizani kukuchotsani ku munthu wongoyimba ukwinako nkubwera nkuwaonetsa Amalawi kuti tamuonani mnyamata odziwa kuyimba uyu, kukuyika pa platform pa Iya, ndajambula nyimbo. Ndajambula nyimbo, ndajambula Mwapindulanji. Ndi wanena kuti, "Ah, ndi mmene ukuyimbira, bwerano ukhaleno member wa bandi yanga." Wa bandi yanga. So iye nthawi imene anali otchuka ndiye. Inenso nali ndi osangalala kwambiri kuti munthu otchuka kwambiri m'Malawi muno wanditenga. So chachikulu chabwino ndi chimenecho. Zina ndi zina zotino wina anapunthwa apa, wina khangati anazuka apa, choncho zimenezozo dziko tiphunzitsane kuti tisamayang'ane zimenezo, tiziyang'ana ubwino umene wachita munthu, tingowerengera zimenezo. So kuyamba kuyima u MP munawina chaka chomwecho? Kuyamba kuyima u MP, mwana kuti zinayamba bwanji? Zimene zija kuyamba kwache zichokera pa nyimbo ya Galatiya. Zimene ndakumana nazo mu Galatiya, ntakumana nazo zina sina zitchule, zimene anthu akapeza awerenga. Achimwene inalipo. Malawi Democrats mpakana kumakisani kuti I think ine ndingolowa zenizeni tikumane pa ground. Kumene kuja ndikhoza kuwuzani kuti kunali kusaka security. Chifukwa panali chipani china chinachoka mu UDF, anali atanyanyala ina ndi ena. Achina Mpinganjira anakapanga nda. National Democratic Alliance. So ndinakalowa mmene muja. Osati kuti ndasankha chipani is the best pa nthawi imeneyo. Kunali kwakuti no, these people ndi amene akuyesesa kuti ine nditetezeke. And anthu amene anayesesadi kwambiri chifukwa chilichonse chimene chachitidwa plan kuti ineyo afuna anthu andicheke pakhosi. Anthu amene amayankhula. Mwana uyu afuna kumpanga chakuti pasonkhano. Panjamba ananenapo, kuona miyango ananenapo. Ndinaona kuti ndikakhala pandekha apo ndiposavuta kuti anthu andimenye ndi mwala wa legeni. Koma ndikhale mu chigulugulu. Asamandione bwinobwino. Of course anthu ena anabwera kuti bwanji uyime kukhala MP. Uyime kukhala MP. Nangozuka siku linake ndikayimirira, fika ndazuzika kwani ndikayima, nangonyamula bandi kayima pa chigumula ground sonkhano. Sound image imaitana yokha. Nangoyamba sound kumayenda munsewu anthu kumangosatira. Kaunjikana pa ground ndati ndikuyima. Just like that. Yes, linali siku limodzi. Ndikuyima. Ntaona zokhoma zochuluka. Ndiye kenako nanyamuka ndakupita kupita ku NDA ndati ndikufuna ndiyimire chipani. Ndikhale mmodzi mwa iwo. Chifukwa naona kuti pandekha. Amene zinali zovuta. Ndiye awawa ndi amene amakhala ngati ino tsopano. Mufuna kutiphera wathu. Afuna kupha wathu. Ndi ndimene ndinakhala ngati dzanja la Mulungu lalowa mwa anthu ena kuti ndipulumuke. Ndiye ndinapulumukadi mpaka na lero. Ndimayamika Mulungu kuti kudzera mu chipani ngakhale anthu amene ali chinaludza, inde chinaludza. Koma ine ndinawina. Chifukwa ineyo ndinawina ngati munthu kuti ngati galimoto kungodutsiramo choncho. Kubisala chifukwa pa nthawi imene ijayo mwina zipani zina zimafuna kupanga nawo bale awo choncho, koma awawa ndi amene anakhala ngati akudziwana bwino ndi awa achokako. Ine ndibisale mmene. I remember ulendo wina NDA italuza anafika akuluakulu atakambirana kuti basi tibwerere ku UDF, basi tichite dissolve. Ena anandipanga pa approach atiyeni tibwerere ku UDF, nawuza ndati pitani. Ine sindipita meme. Chifukwa ndetino ndikalowa meko ndizizachitika zija ine ndinachita nawo contribute kuti asabwerere pa mpando. Asayimeso. Ndiye ndikakhale pafupi ndiye angotere tu basi. Si wafika mumo wolowe. Ndi ubwino wake I remember sindinganene kuti Bakili Muluzi ndi amene amanena amapanga zinthu zoti iphani munthu. I remember ulendo wina wake Bakili ananena pa msonkhano kuti mwana wina wake osapola pa mchombo akunena kuti Agalatia mwati achipangano. Napangana ndi amako. Ananena andi Bakili Muluzi mmene ndimanziwira ine. Mmene nanziwira pa nthawi imeneyi mpaka na lero anali kukonda majoko. Andi sindinganene kuti anakwiya mokuti akuwauza anthu kuti iphani munthu. Koma anthu amene anamva zimenezo anali kuti bwana wakwiya. Bwana mmene akuyankhula choncho bwana mndeti tipangepo action. Ndiye anayesesadi. Komanso mwina nkutheka kuti atachoka pamenepo anakauza kuti ndezi yandanena zichatu mukachite uko. Imeneyo ukunena ndiwe chowa. Ndinu wa DPP kapena ndinu wa chipani chanji apa tikuyankhula naye? Monga mmene ukudziwira nawina ngati oyima payekha. Ine kuyambira 2019 Nawina ngati independent. And ndakali independent mpakana pano. Sinalowe chipani. Nthawi ija amalamula a DPP, timangothandiza nawo parliament. Makakhala nawo ku DPP? Iyayi, ku independent benches. Ku independent. Ehe, koma panopa ndikukhala ndi limaveka bera DPP. Aya, anthu amandichita associate choncho chifukwa choti Bingu ankandikonda. Chifukwa choti Bingu ankandikonda, anthu amangondipanga uyu. Munakhala kwa DPP? Yes. Kuti ndithu ine proper through and through. Yes, nayamba nawo chipani. Nachiyamba nawo chimechichi. Mene Bingu amachita register chipani, ine nali member wa NGC. Mmene DPP imatuluka mu UDF. Yeah, mene kuti Bingu akupanga chipani. Tikupanga chipani panopo kuti ife tikutuluka, tikukamitsa chipani. Yes, nali mmodzi Munali nawo mmodzi mwa anthu. Nali mmodzi mwa anyamata a Bingu ndipo nali mwana wake. And amandikondako basi. Pa zina zimene zachitikako pa nkhani ya ndale, ndi nkhani imene inavuta kwambiri kuti Amalawi, 2019 kuti chisankho cha mtsogoleri wa dziko chichitikenso. Zidadzasokonekera nthawi inake ku parliament nthawi imeneyi. Imeja ndi nyumba ya malamulo, zamkati mujamo ineyo Munabwera simungazimvetsese zimezi. Munabwera motion yone kuti tisinthe malamulo oyendetsera chisankho mdziko lino, kuti apereke mwayi oti tichitenso chisankho, komanso Public Appointments Committee zitha kusankha atsogoleri ena. Inu munali mmodzi mwa aphungu amene anakana zimenezo. And imene zimaveka kuti anthu ku Mzimba West anakhumudwa nanu kwambiri. Zinayenda bwanji? Zimenezo zinayenda malinga ndi mmene exactly mmene mwalongosoleramo. And pamene anthu ena anaona kuti alakwiridwa, tinayakambirana kwathu. Imeja ndi nkhani ya ku Mzimba West. Anthu aku Mzimba West ndi abale anga, timadziwana ndife. Zimeze zinatha konko, zinatheratu. Koma ndingonena ku nkhani ya kuti mwanena nokha kuti ya public appointments azipanga ntchito yakuti yakuti. Motion imeja munayikana, mwayankhula bwino basi. Recently pompano pachitika nkhani ya public appointments imene dziko liona kuti silinasangalale, sichoncho? Muyankhe. Public appointments si zachitika za Martha Chizuma, simwanena kuti anthu akuti ena ndingoti osati mwanena, koma ambiri akuti sanasangalale, sichoncho? Ndingati anthu akuti ena akuti ena sanasangalale chifukwa chimene nane ndinkakanira pa nthawi imeneyi chinali chimenechi, chifukwa imeja ndi nyumba ya ndale. Public appointments ndi committee imene imachita vet, ikhoza kuvomereza anthu amene akuona kuti iwo ali qualified, mwina akhoza kukhala not politically qualified kunkhani ya kumbali ya maganizo kundale, mwina akhoza kuona kuti akuchita bwino, akhoza kuwavotera malinga ndi mmenenso nawo akuawerengera. So mwachidule, imeja ndi ofesi imene zina za kuona kwa ine ndinaona kuti be pena pake sipakhala bwino, chifukwa kavotedwe kamene muja nthawi zina zake sikakhala kamatengera anthu amene achuluka achipani chakuti chakuti ndi amene amawina, amene achepa ndi amene ataluze. Nthawi zambiri simakhoza kukhala choncho monga amene maonera apa pamucha pamene pajapo. Ine sindingakuwuzeni kuti zayenda bwino kapena sizinayende bwino, chifukwa ndine mmodzi mwa maplayer amenewo. Ngakhale achita public appointments, anthu akutukwana parliament, ene akunyoza parliament. Pamene akunyoza parliament, akunyoza tonse. So inuyo ndiye jaji wamkulu amene mukhoza kuona kuti kodi ndi zimene nkanena kuti no zinali zoona kapena ayi. Kusonyeza kuti Amalawi nthawi imeneyi anakhumudwa nanu chifukwa choti ankakhulupirira kuti Public Appointments Committee nthawi imeneyo ikanachita chiganizo chimene iwowo akadagwirizana nacho. Pano Mwachidule, ndikhoza kukuwuzani kuti anthu akafuna change, akafuna change, chilichonse chimene mungabwere inuyo ngati chili chongoti chili mgulu la change, akhoza kuchivomera, chifukwa afuna chani? Change. Koma pali zinthu zina zake zimene mwina zikhoza kulakwika, afterwards anthu akhoza kuti chita realize kuti malamulo ena aja anali bwino, koma mwina apapapa mwina sitinapange bwino kwenikweni, let's revisit, tikonzenso. Anthu akhoza kuganiza zimenezo. So sindinganene kuti zinalakwika kumbali ya zalakwika mbali ya public appointments kapena zayenda bwino, chifukwa ine ndi mmodzi. Anthu akamanyoza nyumba ya malamulo, sakunyoza munthu mmodzi, akunena tonse 193. Majaji ndi inuyo. Kumbali ya zimene anthu anaona kuti mwina sinavote bwino, that is a political house. Political house zina ndi zina zasintha kuti tiyende limodzi ndi mmene anthu akufunira kumudzi. So nyumba imeja ni nyumba ya ndale. Pali zinthu zina zake zimene anthu ena sangazimvesese. Mwina inuyo a Joab mukulamula, mwandilonjeza ine bridge kumudzi kwathu. Mwandilonjeza ine bridge, mukabweresa chozizira mmene muja ndiyenera kuvoterani, kukusapotani chifukwa mwandilonjeza bridge. Simunandilonjeze za mthumba mwanga. Bridge limene ija ndidya nalo gudu kumuzi. Mwina munanena zoti ukufuna chipatala, apa ali zipatala pena pake, ichani chani, inuyo ndikubweretserani. Ehe, chifukwa tikucheza ino ndi ine, si munena kuti munipasa ine nthumba ya, mukunena kuti ndikupasa ngati bile chifukwa chimene umalira kumuzi kucha. Ndiye inu mukabweresa chiganizo china chake chozizira, ine ndikukanirani, ndivomera. Ndivomera chifukwa ndikuwerengera kuti paja anthu atikuyenda limodzi, ndiye titapangana. Ndiye inu pokana panu munkaona zimenezo? Chimwene, ku constituency kuja anthu ena samadziwa kuti zina zikubwera chifukwa chani. Zina zimakhala chifukwa cha personal relationship iweyo ndi anthu aja. Onse zinduna zapanozi ndi anthu ngati nendemwe, timacheza ngati anthu. Inu mmaona kuti mucheza ndi nduna, ine ndimacheza nawo ngati anzanga. So zinthu zina zake zimene angafune kuti ine ndapangire zothandiza Malawi, ndiyapangira. Akabweresa china chake choti mwina tikhoza ku mwina pena pake mwina anthu achiona ngati sichili bwino, ine ndikawuzana nawo kumbali, koma mmene muja timayenera tigwire ntchito limodzi. Ndiye atitu kunavuta kwambiri ku Mzimba West, ati kukupangani adi ma WhatsApp group, koma Kumantukwana. kuthirani fire kumene. Kumantukwana. Zimene ziona pezija. Iko. Ati kutuluka kukupangaso adi nali so anandichita adi magulu opambana 40. 40? Magulu kapena anthu? Mafoni awiri, iyi magulu, iyi magulu, kumachita kuona kuti ndiona pati. Ndiye Kumachita kuona akuluakulu, bile uja abwera ali pa forum apa, tiye nayeni, tamuchita adi, tiye nayeni, ina azipita za personal, ina chati chani, ukatuluka akuyikaso kuchita so adi, ukatuluka kuchita so adi. Iyayi. Ndeno Koma that's harassment, that's harassment. Kwa Malawi ndi democracy. 40 groups. Magulu. Andikoseko aliyense akuyankhula mmene angafunire. Aliyense. Maviyeni ndi maviyeni. Ena akuti nyumba yake timaiziwa, ena akuti ayi, malo aka business ndi pakuti pakuti, mukanengo tiyeni. Ndinoti zafika pamenepo. I don't think ena wasamakumana ndi zimenezo. Samakumana ndi zimenezo, koma inali nthawi yake, zinapita. What did that teach you, koma? Zinandiphunzitsa. Experience imeneyi. Zinandiphunzitsa mawu aja ndanenacha, anthu akafuna change, osayima munjira, don't stand on their way. Kuzisiya. Asiyeni. Anthu akufuna change, Koma alole. nanga mwina ukuona kuti mukupita ku ndinu chigulu, koma mukukwera kuphompho, usayankhulebe yayi, ungo Achita advice. Achita advice. Koma usaletse, Akakanika usayime yayi. asiye, akakanika asiye. Koma I'm sure kuti apa pasamagwera kuphompho, amasate chinthu chabwino. Chimene chinachitika chinthu chabwino, yeah. Ndi apita Mutharika, ndimamva kuti mmavana kwambiri. Mmafa. Oh, even maunduna ena ajaso, anthu ena amati, amene aja ati ndi apita Mutharika, ati amavana kwambiri, ati amacheza bwino kwambiri. Mwafunsa funso labwino kwa basi limene anthu ambiri I think amachita speculate. Amapanga speculate. Ambiri amachita speculate. Peter ine samandidziwa. Iya, izosatheka. Hayi ndithu. Olo mwina kukumana naye apa, akhoza kufunsa kuti nkhope isiya chilendo. Sitimacheza kwambiri, koma kunyoti samakudziwa. Hayi, kundidziwa kuti kunja kuno kuli Billy Kaunda, mwina nthawi imene nali deputy Mwina minister. kumacheza pa phone Nali deputy choncho. minister, hayi. Tima WhatsApp message. Olo pang'ono, olo pang'ono. Ine amene ankandidziwa nali Bingu, ndi amene amanditenga ngati mmodzi mwa ana ake, koma apita, hayi, olo pang'ono. Olo kuti lero ndi ayimbire, tiyerekeze kuti mwandipasa nambala, ndifunsa ndinu ndani? Muyamba kudzipanganso introduce. Ndizichita introduce, ayi. Ngati Ndine imene wakuti wakuti. ndikadzipange introduce ine. Mwina ino ammadziwika, simakhala pa wireless, pa TV mmene mwakhalira apa, koma ineyo andifunsa ndinu ndani? So zimene zija anthu amangoganizira chifukwa iti ineyo ndinali khetekhete ndi Bingu. Bingu ndi Bingu timakhoza kukhala 1 hour, 2 hours nkumacheza. Ndi Bingu. Ngati mwana wake akhoza kundipasa amakhoza kundipasa appointment ya 30 minutes ku State House, koma ndimatha kukatulukako after 1 hour 30 minutes tikukamba, ena nkuwauza kuti, ah, sindinathane ndi uyu. Ticheza. Pali zofunika, timacheza ngati munthu ndi mwana wake. Zimachoka zoti deputy minister wake, koma timacheza ngati munthu ndi mwana wake. Koma apita, ayi, ineyo ena sinakumanepo nawo kukhala pankumacheza. Maundu nawo samakupatsani aja, anthu samaona ngati uli ndi ubale wa inu ndi Bingu, koma ubale wa inu ndi Peter, amene amakanena kwa a Bingu kuti atamu ndi mzanga uyu, tamuganizirani. Ayi, Bingu umene amapanga chipani, ndikukhulupirira zokuti olo Peter panalibepo. Peter anabwera afterwards. So Bingu umene amapanga chipani cha DPP, panali achina Zikhale, ine, achina Chiumya, Mganda, timakumananso kunyumba kwa Zikhale. So apita kunali kulibeko. So apita ine naziwana nawo. Atabwera kuti andi apo chimwene awa ujeni andani a president mmene amaza abwera kumaza pasa unduna kuti ndi mwakuti mwakuti, koma timakumana ngati mu cabinet, kakhala kuti atitana ngati cabinet ku State House, ndiye mmene muja mmapasana moni. Koma sikuti anthu ngati amene aja ngakhale kukuloweza iweyo ngati kuti iwe ndi nzawo, amakhala kuti ali ndi azinzawo kale ambiri, so. So apa pamene mwataimu ndiye kuti basi tu mwapita kundale, basi simudzabwereranso kufika poti kusiya. Zimavuta kusiya tu ndale, Akaunda, muli apa. Inenso ndanena kuti ndasiya 2014 ntaluza, nane kuti ndasiya, ndikenako anthu anazandishoshaso kunyumba. Pamenepo poshoshapo andi zimavuta kudziwa kuti kodi akushosha ndi anthu kapena iweyo ukashosha anthu kuti adzakushosha. Eya, zimangoziwika ukawina, nakasiyana nawina. Ena amati andishosha, andifunsa ndikawime, nkuluza, ndi pepo zimangokusimikizira kuti umafuna ndiweyo. Koma ineyo zotheka, zotheka. Olo ndisiye, olo ndati ndisiye 2025 inkuzosiya. Koma nanga akadzakushoshaniso anthu? Akadzandishosha zidzakhala ndine kuti sindona kuti ndisiya, chifukwa muzanena kuti Billy amati akusiya, koma ndikuti nditafuna kusiya 2025 ndikhala pasi. Two things kumbali ya oyimba ndi ndale. One, anthu oyimba kapena aluso loyimba panopo tingopanga stick kuoyimba foni ndi oyimba, koma mwinanso kokhaso azisudzo kumachita zinthu, kumayimba nyimbo za ndale, one. Two, oyimba kulowa ndale. Tiyambe ndi oyimba kumayimba nyimbo za ndale. Maono ndi zinthu zabwino, anthu aluso losiyanasiyana kumamba kuimba kuti ayi, voterani auje, kuvala zibiya pamene pacha, maono ndi zabwino. Kuchita associate mundale ndi ufulu wa wina aliyense. Izo ndizoona. Pokhala ufulu wa wina aliyense, ena kwa iwo imakhala ngati ndi employment. Akauza amakhoza kukhala chipani, abwera, tayimba ni nyimbo iyi, mwina agwirizana nawo ndalama kuti tikupasa ndalama yakuti, ndifukwa chake ena amakhala kuti ayimba nyimbo zotero chonchichi. Ena amakhala kuti angochikonda chipanicho, angokonda ulamuliro, afuna ayimbe. So ndi maufulu amene alipo m'Malawi muno amene anthu akhoza kupanga zimenezi, kuonesa chimene amakonda, ndi maufulu okhaokha amenewo. So sindinganene kuti si chinthu chabwino, ndinama, chifukwa aliyense amapanga mmene amamverera moyo mwake. Koma ena amaona ngati kuti mwina popeza ndale zimakhala ndi mbali tsopano zasiyana ndi imene munthu angakhalire. Ine timadziwa kuti aliyense amakhala ndi mbali yake, koma papa kulengeza kuti ine mbali yanga ndi iyi, umakhala ngati kuti anthu ena amene amakonda nyimbo zako, amene mbali ina ndi inayo imene si imene wasankhayo, amakhala ngati amadana nawe kukhosi kuti akulu achaso amapanganso chipani chimene chefe, chipani chimene sichitisangalatsa yani. Ndiye zimakhala ngati kuti zimapha luso limene unali nalolo. Inu mukuona bwanji? Zimenezo zikhoza kukhala kuti osati zikhoza kukhala kuti ndizoona. Ena amakhala kuti abwerera mbuyo chifukwa sakusapota chimene iweyo utani kumene ukusatira iwe kuja, amakhala kuti ena aja wadana nawe, wadana nawo. Ena amati awa tinkaona ngati anzeru, koma zimene apanga apa chimenechi? Kumayimba kumasapota president amene uja. Zimachitika zimenezo, zimachitika. Koma poti zagonerabe pa ufulu pomwe paja, anthu tisaweruze. Aliyense amaona amene life yake akuyendesera. Mutakhala kuti muli ndi nzanu amene akuyimba bwino kwambiri ndipo luso lake likupita patsogolo, ndiye wakuwuzani kuti ndikufuna ndikayimbe nyimbo yosapota chipani chakuti chakuti, mukhoza muza kuti vaya se kayimbe imeneyo, kapena mukhoza kuti ada, inu apapa ndinotchuka kale, zonse zikuyenderani, tamangoyimbani zachikondi basi, mbuzi yagwera mchitsime kapena chani basi, osati za ndalezo, zisiyeni zimenezo? Awo ndibwererabe mpaja ndi maufulu, chifukwa munthu ngati aona zoti ndikukayimba, amene wachipanga chiganizo. Ngati akufuna kuti atanena kuti kodi ndikayimbe pa nthawi yakeyo, ndiye kuti no, poti akundifunsa kumbali, mwina ndi tichita read situation kuti koma situation iyi ngati zili zokuti mukutere, mwina ine ndinakumanapo ndi izi, mwina mukhoza kugwa mvuto limene, ndiye mwina mwakonzeka. Ngati afuna kuti akayimbe zoweruza ngati mmene napangira ine zoti no, oweruza lute. Ndiye ngati afuna kuchemerera, kuchemerera ngati ndi vuto, anthu amachemerera, ndiye kuti ndi chimene akukonda mmoyo mwake, izo zilibe vuto. Koma azati no, zili ndi ma consequences, ndiye tikhoza kungolangizana kuti mukhoza kukumana ndi izi. Mukaonesesa, mwanena kuti ndale anthu amadana nazo, koma wina aliyense kuti mufufuze muzapeza kuti ndi wandale, chifukwa ndikakufufuzani inuyo kuti munavota, munena kuti munavota. Navota. Munavotera chani? Ndi ufulu wa inuyo kutani kukavota, ulo musandiuze. Tonse pokhala kuti anthu timavota, timatengapo gawo kundale, chifukwa aliyense ali ndi choice mu mtima yovota. Kuonjezera pamenepo, ndale si chinthu choyipa. Anthu amati, anthu awa, ine andale ayi, kumankhala kulakwa. Anthu andale aliko anthu abwino, kundale aliko anthu oyipa, mu church kaya muzikiti alimo anthu abwino mitima, mu church momwemo muli anthu oyipa mitima alipo, okuti mwina osakukhululukira. Ine munthu akandilakwira ndi kukhululuka kumandivuta, alimo mu church. Kundale, ine munthu akandichimwira kumandivuta kuti ndingakhululuke, alimo mu ndalenso. So ndale tisachitenge ngati chinthu choyipa kuti anene kuti ine anthu andale ndimadana nawo, ayi. Ndale kwa ine ndi utumiki. Kodi anthu timatumikira mwa mtundu wanji? Mpeza kuti mundale muli anthu amene akutumikira anthu ndi nzeru zawo, mwinanso ndi ma resources yawo, kutumikira anthu bwino kwambiri, koma amaluza. Kuluza kuja sikusonyeza kuti munthu uja ndi woyipa ya, koma mwina zimene amayembekezera anthu kwambiri iyeyo sizingachoke mthumba mwake, sangazikwanise, it's not possible. Kundale ena amapeza ku employment, mfuka akandilemba ine ntchito ngati MP, I'm employed, I'm guaranteed ndikhala 5 years. Nditepepo ka family kadya sugar, kabwera sugar kamwati, sikuti ndikunenazo kuti anthu aja ndizitenga ndalama zawo, chifukwa ndilibe access yotenga ndalama zawo. And sinditenga. Koma moyo usunthako. Koma moyo usunthako. Kusiyana ndi kuti umango kusiyana ndi kujako ine ndikufuna ndikayimbe pa BICC pa 6 pa 4 June, kuyambira 6 o'clock kuchita launch Hills and Valleys plus my hymns. Mpeze mene pachapo ndayima pa khomo ndikumafunsa anyamata, anthu abwerapo angati? Akuoneka kuti anthu akubwera, galimoto mwina akubwera ku conference, ndizikaisuzumira kuti mwina akubwera, mwina abwera ku show mwina akubwera ku show, koma anthu they're not coming there. Ndiye ndipeze kuti mmene mujamo iweyo wachita spend kubuka malo aja, kupanga chani chani, wachita spend mwina 6 million. Mmene muja makapezamo 3 olo 2 mwina olo kuti no mwangolowa mungongole kumene. Munthu akhala encouraged. Ena so makuimbiraso kuti amwene ndili pa khomo pati akundilipirisatu amwene. Zoona amwene mungandilipirisa ine ndilitu amwene. Koma anthu inu iti sakundidziwa anyamata ali pa khomo. Kuti akudziwani amene lowani. Mpeza kuti mmene muja nthawi yoti no mwina show mwina alephereka kapena china chake chapsa, mutibwezera akunenanso ndi amene alowa ulereso. Chifukwa zida chetu zodula kwambiri. Mutibwezera kuti uyimbe pa khomo une kuti okay aliyense tiye timubwezere. Kupeza kuti anthu amene chakufuna alandire. Ndikupulumutseni kunkhanza za Kaunda, ndipumire program ya Cruise 5. Ulendo wathu program ya lero ya Cruise 5 ndi Billy Kaunda. Munati chani maina pakati aja anafa, Bright Zebedia. Billy Bright Zebedia Kaunda. Bright Zebedia Kaunda amene walemba buku Hills and Valleys imene yakuitcha autobiography, kusonyeza kuti munthuyo walemba za moyo wake, za nkhani yake yekha. Fwa ena amatha kukulembera, kukufufuza nkukulembera, koma umumu tipeza ndithu ma account amene akunena za moyo wake iyeyo, zimene wadutsamo, ndipo akuti wadutsa mu mapiri ndi muzigwa, chifukwa this is Hills and Valleys. Akumasankhanso nyimbo, tinachitako kodi nyimbo yamapindulanji ija ndiye kuti inali ndi zoona zimene zija, eti? Nyimbo ya Mwapindulanji, mwapatsidwa chani? Imene ija. Ndizoona ndithu. Ulira mukalira mokweza, koma misozi yosatuluka. Munkanena kuti anakupherana abambo anu. Yes. Bambo anga anafa imfa yopweteka. Anafa imfa yowawa, ya poison. Anachita poison. Anali ku Eutini uko, atachoka pa muzi pakwathu cha ukafukule pa Mphimbi. Anakapeza malo ku Eutini. Ndi kumene amalima. Kumene amalimako zambiri zimene zinazachitikano, zambiri zili m'bukumu. Ndi ayi ndizoona ndithu. Akoma tipumirebe, koma ndinafuna kuti tingochoka kuja, kufuka kumene kuja naona ndi kumaterera kwambiri. Nkwabwino kumene kuja, sikuterera. Kunali ndere kwambiri kumene kuja. Iwe umakonda kufunsa mafunso ovuta. Nyimbo yachinayi ikhala nyimbo yanji program ya Cruise 5? Mutandiyikiraponso ya Grace ngati ingapezeke. Ina iliyonse. Ino ndi program ya Cruise 5, ndipo lero tikucheza ndi Abile Kaunda amene ndi woyimba odziwika bwino kuno ku Malawi, komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Mzimba West. Pano ndi phungu oyima payekha, koma achitamo ndithu ndale. Anakhala membala wa National Democratic Alliance nda kalekale limenelo, kenako DPP, pano akuti ndi independent. Komanso akhalako wachiwiri kwa nduna m'maunduna ndithu atatu kuno ku Malawi. Tikuyankhula pano ndi phungu wa nyumba ya malamulo, koma mmene ndimabwera kuno ndimati, kodi ndikukampani, ndikuchani? Chifukwa ziko si galimoto wambatu zimene zija, iyayi. Sikutinso ndi matrakita kapena kuti malole wamba, iyayi. Ndi mashini amphamvu kwambiri. Ndi mashini achani ameneyi? Amenewo ndikukumbira zitsime. Ndi zanu zimene zija? Ndi zanga. Muli ndi kampani? Zimakhala bwanji? Ndi kampani yokumba zitsime? Timachula kuti Love Water Drilling Company, Love Water Drilling Company Limited. Yeah, so timakumba mijigo, timagwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana, ngati timakumba za World Vision, timakumba za Red Cross, timakumba zina ndi zina za mboma mwapo ndi apo, koma zambiri ndi ma NGO. China Water for People, United Purpose, ni mabungwe ambiri amene nthawi zambiri timagwira nawo ntchito, amabungwe omwe si aboma, chifukwa nthawi zambiri anthu amachera kwambiri, ali mmene wangofuna ma business. Kwambiri kwambiri. Yeah, ili kwambiri imagwira ntchito ndi ma NGO. Zitsime zake osati zongoti chichoka apa ndi uchenje, koma chitsime ndithu chenicheni. Amene ma 45 meters deep, ma 50 meters deep, 70 meters deep, timakumba. So ndaona kuti zilombo zimene zili kusiza masewera ya ikhoza kukadzula nthaka, osati masewera. Ya, ziya zimakumba kwambiri, mauti maseti alipo awiri, mashini ena ali kuChikwawa, ena ali apa akupita ku Balaka. Ndithu, ndiye ndi ka business ka family. Yeah, chifukwa chimene ndafunsa imene, chifukwa chakuti posafuna kuchita kufukula zina zonse, komano anthu nthawi zambiri, anthu ngati inuyo oti mukuchita ndale, mwina ndina phungu nyumba ya malamulo, sitimakumvetsani kuti moyo wanu umachita chani. Timaona ngati mangokhalira ndale basi, kumapita misonkhano, kumapanga izi, kuwayimbira kuda ucha, zikuyenda bwanji? Koma zoona kuti I think so kumbali kuso kumakhalanso kuti mukuphushaso zingini tu kumeneko. Yeah, apapa jamba timati marketing. Yeah, kuzigulisako nthawi zina ndi bwino. Konkuno paliso lodge imene tikuchita run. Ngoti no ndi COVID yu zitakhala ngati zachita affect kwambiri, makastoma kumasowa. Tangoyamba pompano imene timati Streambox Lodge. Streambox Lodge, so mukamvera ati titumireni anthu abwere akakhaleko, nanga tizilipirako misonkho ya boma ndithudi. Muli pa banja? Eh, ndili pa banja. Ndi mkazi mmodzi kapena awiri kapena atatu? Ndili ndi mkazi mmodzi. Sheri Kaunda. Okay, chabwino. Ndingoti ni Juma, Sheri Juma. Yeah, ndi tili ndi ana. Ndalemba mbukumu ana ambiri kwa basi. Ali muli ndi zaka zingati? Muli ndi ana angati? Ndi ana ambiri. Huh? Woyamba wathu ali ku British Army. Eh? Ndi silikali. Oh, zamakhufu zije munakanika inu, zije munakoza mwana kuti Wachiwiri ndi Brian. Woyamba ndi Boniface, wachiwiri ndi Brian. Brian wapanga economics ku Zanzibar, pana wapanga masters ku Chancellor College. Wachitatu ndi Branel Caleb Kaunda, ameneyu akumenya mpira ku Spain. Ali ku academy ku Spain, ndiye katimu kena kamunyamula. Akuchinya zigoli kumeneko, moti pa magemu 5 wachinya zigoli 4. Mwakuti ayi akama segulaso season inayo, timu inanso yaukulirako ikumufuna. Ikufuna kuti kuti apite. Akapite ku ligi inanso yokwererapo, fika mukondako basi. Even anzake akumenya nawo akumamuza kuti amwene inu si level yathu. Si level yathu inuyo, mupite uko, upgrade. Yeah, so wa four akupanga pilot ku South Africa. Amene ndi Billy Junior, amene ndi wamagitala, amene oyimba. Akanatiimbira ali nyimbo ija kanayimba ndi zimwe ali nyimbo. ku school. Akupanga pilot kumene akumaliza level yake ya timati private pilot license. Akamalizano akumaliza June first week, akamaliza kulowa no commercial pilot license. Ye private iyo ndiyoyendesa ma private jet. Ma private jet, kutenga mabwana kuti azika mwati mawaini, malowa zikamwati zisangalalo. mawaini. Zikamwathobo wakunja. Ehe, koma Thobo. commercial ndiye kuti kukuza Commercial. simbi zikulu zikulu, kunyamula anthu anthu ku Malawi kukasiya ku South Africa ndi zina zotero. Yeah, so amene ali kumene ku Billy Junior. Chabwino. Ndiye pali Russell. Russell akulemba form 5, mati IGCA chani chani uko pa Mount Sinai. Ndiye pali Samantha. Samantha nayenso ali form 3, akukalowa 4 pa Mount Sinai. Ndiye pali omalitsa timati Nathaniel. Nathaniel ali ku ABC. Ku amati grade, third grade. Ndayalatu. Munali busy tu. Ndaya iya. Munali busy tu. Mona ngati kujojo pa stage yomakoti mphamvu zacho. Nthawi zina imakhala ngati nthaka. Kujojo pa stage kuja ndiye kuti iyayi. Iyayi ndiye tino 23 21 basi ndi amene mwina anachuluka. Tsopano buku ili poyamba chimene chakupangitsa kuti mulembe buku lokamba zambiri yako munthu ndi chani, chifukwa mwina ena amakhala ngati amabwerera mbuyo kuti nanga anthu mpaka azikachita kuti iyayi achakhaza acha taonani iyayi tizinakhala chonchi, anthu amabwerera mbuyo kulemba mabuku ngati amene. Pali zinthu zina zake timaziona ngati ndi zinsinsi, mwina tikhoza kuzibisa kapena chani, koma chachikulu kwambiri ndichokuti anthu nthawi zambiri amafuna atadziwa moyo, atauziwa moyo wa munthu, kuti mwina ena afuna aphunziriremo kuti napanga ichi ndi nafoka. I remember ulendo wina wakenso ntajambula ka album kena kake, sinatchule zimenezo, ntajambula ka album kena kake ndi mzanga, tinajambula ku Baptist Media Center, Charles Kanyemba late, mzimu wake use mumtendere. Tajambula ka album napita kwa Clifton Bazaar. Anayimvera nyimbo chata ndimvere kaye upita kaye, ndi atayimvera mvera anazandiuza mawu kuti siwe woyimba ukayambe ulimi. Ndi zinandikhuza kwambiri. Ndajambula mapindulanji ndinampitiraso kuti wandikumbukira ndanaye apire anasangalala kwambiri. Ndi ndikukumbukira nabweresako aka unandiuza mawu kuti sine woyimba ndikayambe ulimi. Haya ndimangokulimbikisa. Nkhani ndiye kuti tifuna anthu kumalimbikisa. Maka ma artist ena amakhoza kubwerera mbuyo kuti mwina ndakumana ndizo kuvuta izi, mwina ndingolisita panjira. Komanso mabuku ngati awawa nthawi zina amazakhala ngati ka history kwa ana athu. Aziziwa kuti tinayenda munjira yotani, mwina si ana anga okha koma Malawi ngakhale kunjako. Wina akamanena kuti buku ilili mmene lilili, ndikumbukira Mkhuche amanena kuti muziwa kuti anthu akuzopangapo filimu apa. Ndi buku labwino kwambiri lokuti ataziona bwinobwino zimenezo, ena akhoza kapanga movie yabwino kwambiri. Amazikonda zimenezo akunjawo. Anapanganso London lija the boy who harnessed the wind. Yes. So zinu ngati zimenezi Kankwamba. So buku ngati lili lili ndi nkhani yokuti anthu ena ake they can learn from there, even to come up with zinthu zina zake. Buku limene aligawa magawa ngapo, ndayiona forward by Benedicto Okomatani Malunga. Yes. Preface mwailemba nokha, ndiye pali origins, pali music, pali politics, ndiye mmene amanena mja zambiri akuti atibisira tu zachisoni, akuti ayi zambiri zili mbuku, zambiri zili mbuku ndiye koma lili mchingerezi, kwa amene amava Chingerezi ndithu akhoza kuligula buku limene kuti akawerenge amve zambiri za Billy Kaunda. Tikuyandikira kumapeto kwa kucheza kwathu program ya lero ya Cruise 5. As we are winding up, I've got a set of questions which I'd like to ask you. Mese mati mamaliza. We are almost Ilo mandidula tukuti aizizita ino kupitiriza tapitiriza ndi. We are almost done with Cruise 5 with Billy Kaunda. Musakaoche bulengete munali ndi mawotsiriza. Poti mwina sikomaliza kumana. Tiziyankhulana koma mwina tingopemphabe kuti anthu abwere mwa unyinji chifukwa ena chifukwa choti tinalowa mundale amati anatha amene aja angayimbeso, ena amandifunsa koma mungayimbeso bere mayimbira koma munathadi, koma izozo ndizo tabwerani muzaone kumeneko kuli ma back summer kumeneko koma munathadi zakuthazo ndiye munatha ba. Iyo music Billy Kaunda is finished. Music ukamakula umakhwima nayo. Kuti ndikuze ni nyimbo za mmene ndinkaimba koyamba ndimayimva voice yanga kuti inali ya chibwana. Ndimayimvanso voice yanga kuti pena pake ukhala ngati naphuzako pang'ono koma anthu sangaziziwe zimenezo ndimangodziwa ndekha. Koma mpaka lipano ndimadziwa zoti Billy Kaunda weniweni ndusho. Koma pano mungoimba za ma hymns chifukwa chani? Ma hymns awawa Yesu ngati mbuye ndi mpulumutsi. Ma hymns awawa ku church kwathu ku Lilongwe Baptist. Mwachita bwino ndifunsanso. Album imeneyi ndinayimba kuichita donate ku church. Kuti tikagulisa ku church amapanga ma CD, akapanga makope za ma CD, tikagulisa tikagule zida za nyowani za ku church zoyimbira church. Fwa ntaluza 2014 kumuzi natenga equipment yonse ukaika ku church. Equipment yatha sikuliraso bwino mikono yokha. So tifuna tigule equipment ina. So zichokera kwa bamu. Billy Kaunda, I would like you to first tell me your full name. What is your full name? My name is Billy Kaunda. Some call me Billy Bright Zebedia Kaunda. Do you have any tattoos? No, I don't have. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? Yeah. Have you cried over someone? Yeah. Have you fallen in love before? Yeah. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? Yes. Have you stayed in a hospital? Yes. Have you donated blood? Yes. Do you know your blood group? Yeah. B. B plus. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? I think I remember somebody gave me at Bilila, but it was something that was put in there without me knowing, yeah? But I've never smoked. So you've never smoked a cigarette? No. But somebody put some drug in Some your drink. it was in Pala or? Yes. Yeah, I And you don't ate remember. it? I ate it. Did it feel good? Did you do any crazy stuff? Yes. I remember somebody told me, "Zimene mapanga." So that was 94, 93. When you so were a young boy, Yes, ku school, maziwa anthu amati, tiye uku, tiye uku. Mapanga mabaki sama. Hey, kumamanga botolo mu mtengo, la plastic la kovo la makona atatu. Kumalimenya makiki kati mpaka lisweke. Ndi limeje limavuta kusweka. Botolo la plastic. La plastic. Ndi makiki. Mudadya phala lochenjererapo. Anthu atatipanga choncho. Let's continue with our questions. So you're saying you would never smoke weed? No. No. Have you ever drunk alcohol? Yeah. Do you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart? I wouldn't know. Have you had a crush on someone? Yeah. Ine mafunso anga ndi omwewa basi. Nthawi zakezo zinali zimenezo. Ine mafunso anga ndi omwewa. Za maphunziro simunandiuze, mutachoka ku Bilira zinayenda bwanji? Ndachoka ku Bilira nakhoza form 4 yanga kumeneko. Choka form 4 yanga basi ndimene amazapezeka Billy Kaunda ndi woyimba. Basi. Ndiye napangano timaphunziro takutali ta Abima. Kamene napanga diploma, advanced diploma in human resource and management. Pamene tikumaliza nyimbo yomaliza ikhale nyimbo yanji? Nyimbo yomaliza mutandiyikira ya Nkasa. Yes. Yes. Nyimbo yaje? Ya Nkasa. Nkasa sotu ndi bad news sotu Nkasa. Ja malemba. Amene uja ndi bad news Aja amene uja. malemba, mundikire Nkasa. Nyimbo ina iliyonse kapena any specific song? Zilipo zambiri. Kwambiri, kwambiri. Zilipo zambiri. Komano, ikani iliyonse. Ina iliyonse. Yes. Ndasangalala. Tiyang'ana nyimbo imene mungayikonde ya Phungu Joseph Nkasa kukonda kwa mlendo wathu mpulogalamu ya lero ya Cruise 5, Billy Kaunda.